Atingrü apüm te künyangre. Ihsa nyitsarü apüm khyang Tsingrangba-nü jiyü papa chonü lile. Khürü khyang officers, langnürü tsü thsanung, khürü khyang yutsa phai shitsa phle palu mibong kangnung, jiyü papa müwacho lile. Nü khyang jüba jiyü khüi liro, Tsingrangba khyang anengse cho rütanü bichi linung. Saying kangli. Nyitsarü khürü awa alongrinü jing mükünyangnü rachide, khürü shiride, abi yuva atsa, anyiya amüsüp, hütsü yuchide, longri phamüling, lasking la jing liba apüm nü chobere. Khürü shiride la künyang rachicho minü, abi yuva yuchide, awa du, alongri du thsare. Hiba jiyü anyü yola, nü ko icha khüi kero. Ihnü lümre, Tsingrangba-nü I khyang jiyü jüba tsü, nyitsarü khürü wase longrise rachide, I shirü khyang ihnü arüh te tala tashi, amünyüba, akünyang, yuva atsa, saying kangle atsa ngusohde, arüh hütsüla longkyangba atachiba ngure. Hütsü ihnü icha hütsü Tsingrangba khyang anengse jüre. Anyüla I khyang jiyü Tsingrangba-nü khi thsanung jiyü cho lile, I khyang sü. Ko hütsü gather, aku hilanü, achongnü chi müye choba li, müye turo li, ata thsanü Tsingrangba khyang anengse jüre. Hütsü kang hajar khüdu tsitüku nyürepü münga thüro, 1975-6, hirila thsacho khi ahi, ihnü ade ihsa te thsayonung. Nührünü, atingrünü thsale khyang like thsajüng, subscribe thsajüng. Rangmüla nyükhütunü züdecho yuva, nührünü Abüdongba la ronü, abi lang tsü müchung khüdinü külüpjü. Ayung kok atümung tsü jingkhanung, azong likhang atümung ayung lang züdu. Sonung balang amüshi amücho, abi lang tsü müchung khüdinü külüpjü. Ayung kok atümung tsü jingkhanung. Abüdongba Jisu-nü hiroh-i yore, nührü lasih mükhapnü likhang la, yukhaba nyümong nü jüki shotring hamnung. Tanü nengdang achangka mümemi, azong likhang atümung ayung lang züdu. Sonung balang amüshi amücho, abi lang tsü müchung khüdinü külüpjü. Ayung kok atümung. müwajüng. Ayung ko a